Оланныд эфирын «Воча кыв» уджтас. Талун ми корим татчӧ студияӧ том да мича нылӧс, ме тай верма шуны, кыдз шуасны, веськыда, сы вӧсна мый сійӧ ачыс ӧні неважӧн, тӧлысь на эз коль, кыдзи конкурсын петкӧдліс ачсӧ зэв бура, Татьяна Седрисева миян студияын. Бур асыв. Татьяна, тӧлысь сайын Ханты-Мансийскын тэ лоин вице-мисс Финно-Угории. Сідз. Да, мый сійӧ вице-миссыс? Вице-мисс сійӧ быттьӧ чуть-чуть мисс. Чуть-чуть. Да. Абу полнӧй, а Да, да, да. Второе место. А, мӧд места босьтін, да? Да. Вот видзӧдлы, вот та йылысь ми сёрнитам. Ну, тэ эськӧ татшӧм опытнӧй нин ныв, тэ первойсӧ бӧрйи верминлін карса райдӧн, да? Да, да, да. Ага. 22 воын. 22-ӧд воын. Да, да, да. А вот тайӧ 23-ӧд воыс помасис сійӧн, мый тэ мунін Ханты-Мансийскӧ, мисс Финно-Угория вылӧ, и сэні бура выступитін. Да, бура. Бура, да, но мӧд места тай зэв бур. А кымын эськӧ ныв воліс сэтчӧ? Волісны быдла дорысь вообще ӧкмыс ныв. Ӧкмыс. Ӧкмыс ныв. Волісны Мордовияысь, Удмуртияысь кыкӧн, вот Комиысь ми кыкӧн ветлім, Краксиысь мӧд нывыс вӧлі. Ненка воліс Ямал вылысь, и вот мансийка вӧлі сэтӧні местнӧй. Мыйкӧ сэні эм кутшӧмкӧ обязательнӧй программа или мый, кыдз сійӧ, вот, или колӧ асьтӧ петкӧдлыны да петны да и всё? Нет, сэн, конечно, вӧлі регламент, дерт жӧ, колӧ вӧлі татӧні гортад пока сэтӧні меным шуисны кӧнкӧ тӧлысь водз, мый колӧ готовитчыны, и сэтӧні вӧлі целӧй перечень, мый колӧ готовитны, отдельнӧй фотосессия национальнӧй костюмӧн, отдельнӧй фотосессия обычнӧй паськӧмӧн, отдельнӧй фотосессия кутшӧмкӧ достопримечательностьяс дорын, сюжетнӧй фотосессия, медым кутшӧмкӧ сэн прялка дорын, но менам вӧлі лично. Кутшӧмкӧ обрядовӧй предметкӧд, кутшӧмкӧ быттьӧ коми бытын, вот. Сэсся ставсӧ ыстӧны? Да, вот, сійӧ ставсӧ ыстӧны. Сэсся видеовизитка колӧ снимитны. Вот. Сэсся колӧ вӧлі снимитны, кыдзи ме вӧлі представляйта Сыктывкарса канму университет, сы йылысь колӧ вӧлі гижны ещӧ отдельнӧй визитка, мый университет вӧчӧ. Так, кутшӧмкӧ кандидатскӧй минимум. Да. Быттьӧкӧ защищайтан ассьыд предстоящий титултӧ. Ага, да, да. Уже сэсся нин. Визитка снимайтім ми Коми керкаын Иван Павлович Морозов музейас. Вот, сэтӧн зэв мича кадръяс артмисны. Вай ми тэнсьыд визиткатӧ ӧні видзӧдлам. Позяс. Я из коми семьи. Мои родители с детства прививали мне любовь к родному языку. По-русски я начала говорить лишь в школе. Дедушка и брат научили меня традиционной ловле рыбы, а мама — вязанию. Благодаря своей семье я выбрала направление, связанное с сохранением и популяризацией коми традиций. Окончила колледж культуры имени Вениамина Чисталёва. На этнохудожественном отделении я научилась петь, плясать, прясть кудель, ткать пояса, как делали это наши бабушки и прабабушки. С большим интересом играла на балалайке, чипсане и пӧляне. Сейчас я учусь в Сыктывкарском государственном университете имени Питирима Сорокина в Институте культуры и искусства. Получаю педагогическое образование. Коми культура для меня — это часть моей души. Нас не разделить. Я люблю тебя, Коми край. Ме радейта тэнӧ, Коми му. Татьяна, вот тайӧ визиткаыс гӧгӧрвоана, да, мый сэні вот кутшӧмкӧ колӧ петкӧдлыны коми подулсӧ, да? Да, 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 сэтӧн колӧ петкӧдлыны, мый тэ, темаыс вӧлі «Я из финно-угорской семьи». Сетны сійӧ визитканас сэтшӧм чуть-чуть порция того, мый лоӧ водзӧ. Медым найӧс заинтересовать, и мед найӧ виччысисны нин, а мый водзӧ лоӧ. Вот, а водзӧ вӧлі, мый ми, сэсся вӧлі дефиле, вот сійӧ ме петкӧдлі пояссӧ, бердосӧ тадзи куті. Сійӧ вӧлі дефиле отдельнӧй, ставӧн сэн обрядовӧй предметъясӧн тоже петкӧдчисны. И ме ассьым творческӧй номерсӧ петкӧдлі сійӧ жӧ коми народнӧй инструментъяснас. Вот нывъяс. Збыльысь ворсан али? Да, но ме ворса, уна мыйӧн ворса. Збыль. Да, гармонь йылысь. Но ме видлі, сьӧкыд. Конечно, пукавны кӧ велӧдчыны, Артмас, ставлы артмас. А мыйӧн тэ ворсан? Ме ворса балалайкаӧн, гитараӧн. Ну, сэсся сэн став. Да, сэсся сэн став шумоизображающийяс, чипсанъяс, пӧлянъяс да свиристельяс да дудочкаяс да мый, мыйкӧ сетан, сійӧ артмас. Вот. Ме сэтӧн творческӧя сьылі, ме сьылі. А вӧлі татшӧм тэнад? Да, да, да. А нывъяс, менам группа поддержки, изображайтісны чипсанӧн да тотшкӧдчанӧн да зэр пуӧн, быттьӧ звуки леса. Ага. Вӧр шыяс. Ӧти-кӧ дефиле, мӧд-кӧ творческӧй конкурс, да? И ещӧ мыйкӧ колӧ вӧлі. Оз? Сэсся вӧлі дефиле в сценическом костюме. Вот. Быттьӧкӧ выль нога коми сарафан. Вот. Сэн сійӧ вӧлі ставыс миян коми цветъясӧн. Стилизованный. Да, стилизованный, да, да, да. И тэ сійӧ ачыд вӧчан костюмсӧ? Эг, эг, эг. Эн? Кӧсъя ещӧ вӧлі бы, конечно, ме зэв бура вурся. Ага. Вот, нӧшта но ӧти талант. Да. Вот. Зэв скромнӧй на ме ещӧ. Казялі. Вот. Сійӧс ме корлі менам руководитель ансамблялысь, сылӧн мӧд удж вылас вӧлі, вот, ме сійӧс под роспись босьтлі. А тэ кутшӧмкӧ ансамбльын сьылан? Да, ме ансамбль «Томлунын», Центр коми культурысянь сьылам. Гала-концертыс вӧлі 16 декабря, а 15 вӧлі пресс-конференция, сэтӧн и «Югра» телеканал вылын в прямом эфире вӧлі конференция, сэтӧн и став конкурсанткаяс сцена вылын пукалісны и задавайтісны вопрос. Вочавидзисны. Да, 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 да. Кутшӧмкӧ праймериз прям, да, да. Да, да, да. Сэтшӧм интереснӧ. И сэтшӧм зэв деловӧя ми сэн пукалім, сёрнитім, сэтӧн быдсяматор миянсьым юасисны, но, дерт жӧ, унджык, этот, вопросъяс? Ага, вочавидзисны. Вопросъясыс, да, вӧліны по тематике «Я из финно-угорской семьи», котыр йылысь, мыйла колӧ традицияс сохраняйтны, мыйла колӧ тайӧ передавайтны, мыйла колӧ популяризируйтны, и кыдз ті тайӧ ставсӧ вӧчанныд. Ӧкмыс ныв, тэ шуан, волісны, да? И тайӧ ӧкмыс нывсьыс ӧтиыс точно тӧдӧ ассьыс кывсӧ, тэ пукалан ме водзвылын, да, сёрнитан комиӧн, а мукӧдыс сёрнитӧны вӧлі ас кывйӧн? Но вот збыль, Марий Элысь ныв вӧлі, вроде сійӧ вӧлі оз тӧд. Ямалсьыс ненкаыс тӧдӧ, ми из интереса вӧлі сёрнитам ӧта-мӧдкӧд, и ми удмурткакӧд пукалам, и ме гӧгӧрвоа, ме сійӧс гӧгӧрвоа, а ачым ог гӧгӧрво, сійӧ кутшӧм кыв вылын сёрнитӧ. Збыль. Сэтшӧм вӧлі интереснӧ, ме сэтшӧма увлекитчи, ме сылы комиӧн висьтавла, вот ме сэсся, менам баб да дед, сиктын олам, сійӧ шуӧ, так ме тэнӧ ог гӧгӧрво пӧ. Сійӧ гӧгӧрвоа. Да, да, да. А сійӧ, но, различайтчӧ мукӧд кывъясыс всё равно. Звукъясыс да произношение, налӧн всё-таки ударениеыс. Да, бӧрас. Да, бӧрас, а миян водзас. И сыла, гашкӧ, ӧти кывйыс пара мӧд ногӧн кывзысьӧ. Вот. А сідзсӧ, вот, кык удмурткаыс вроде тӧдӧны комиыс, удмуртскӧйсӧ. Ассьыныс кывсӧ, да. Да, да, да. Мордовкаыс ӧтикыс точно оз, а вот коді выиграйтіс, ог тӧд. Зэв бура конспирируйтчис, эг тӧд. Первой местасӧ босьтлӧма Мордовия, да? Да, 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 Мордовия. Сійӧ вӧлі быдлаын, висьталі, мый ме запомниті Мордовия йылысь. Мордовку пӧ сперва должно быть слышно, потом видно. Сылӧн став костюмыс вӧлі манистаяса, медальяса, колокольчикъяса, ставыс вообще быдлаӧ. Оз на тыдав, кылӧ нин. Да, да, да. Да, да, да. Ага. Но бур. Сійӧ первой места, тэ мӧд места. Да. Тайӧ зэв ыджыд вермӧмтор. Аттьӧ. Но ме гӧгӧрвоа сідз, мый тэ та вылын он на сувт. Да, та бӧрся карӧ локті, муні центрӧ аттьӧавны ставӧс отсалӧмысь, вот, найӧ меным уна костюмъяс сетісны, и татӧн и Ольга Ивановна локтӧ и шуӧ: «Таня, мартын». Да, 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 мартын пӧ гӧтӧвитчам Райда кежлӧ. Мися, бара на Райда, мися, вай ме шойччышта. Ага. Республиканскӧй Райда. Да. Вот, шуис, зэв ёна, зэв серьёзно, колӧ гӧтӧвитчыны, мися, ну хорошо. Вай ми видзӧдлам неыджыд кусок тэнад выступленнёысь. Ханты-Мансийскысь. Бур? Видзӧдлам. Аслыд кажитчис ветлӧмыс? Ой, сэтшӧма кажитчис, тайӧ вӧлі сэтшӧм Выль воса. Козин. Да, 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 тайӧ вообще ме зэв ёна аттьӧала олӧмсӧ, мый сійӧ ме сэтчӧ волі, потому что зэв мича кар. Ставыс югъялӧ, вообще разнӧй сяма цветъяс ставыс, вообще ставыс сэтшӧм мича, вот прям сэтшӧм выль вося сказка, вот. И зэв шоныда миянӧс примитісны, ми став режиссёръяскӧд сэтшӧм шоныда общайтчим. Ми вот даже нывъяскӧд сэтӧні некутшӧм сэтшӧм конкуренция эз вӧв ни, нинӧм, зэв сэтшӧм. Збыль. Да, сэтшӧм зэв шоныда ставӧн общайтчим. Менӧ Удмуртияӧ корисны гӧститны, гашкӧ, гожӧмнас ветла. Гашкӧ, артмас. Но ми кутам виччысьны тулыснас, кыдзи тэ выступитан «Райда» вылын. Бур. Но аттьӧ, мый волін миян студияӧ тшӧтш. А телевизор видзӧдысьяслы ме кӧсъя шуны, мый талун миян студияӧ воліс «Мисс Финно-Угрияын» мӧд места босьтысь, миян СГУ-са университетын велӧдчысь Татьяна Седрисева. Став бурсӧ.